Czy jechali kiedyś Państwo pociągiem ze stacji Gdańsk-Oliwa do Katowic? Jak nie, to ja właśnie zaraz będę jechał i tym razem postanowiłem pojechać sławnym włoskim pociągiem o kryptonimie Pierdolino, którym będę jechał jedyne 5 godzin 50 minut w porównaniu do zwyczajowych około 9,5 do 10. Kiedyś to było nawet 11-12. Także wszystko Wam pokażę. Jak nie jechaliście, to już nie będziecie musieli jechać. Nie. To nie jest twój? I to jest twój. Miał być Pendolino. Co prawda to nie Pendolino, ale też jest całkiem spoko. Patrzcie. Jest taki test. Uwaga. Mecik. Papa Gorole. Cały przedział do mnie. Wszyscy poszli. Patrzcie jak fajnie. Mogę robić śmieszne rzeczy. W sumie to nawet lepiej, że to nie Pendolino. Można siedzieć jak człowiek, a jakby się uparł, to by się nawet położył. Czytam sobie książkę pana Normana Davisa. Pierwszą część kontempluję. Mógłbym nawet laptopa podłączyć, jakbym miał laptopa. Ale nie mam. Zimno trochę. Zrobimy sobie pik. Łaźnia. A tego nie spostrzegłem. Patrzcie, tu jest hasioczek. Jak to się... Bogole jakieś jechały. A tutaj patrzcie, połączenie krajobrazu typowo wiejskiego, ale tam w tle jednak jest jakiś akcent przemysłu. Patrzcie jakie niebo piękne. Można by powiedzieć Stalker Clear Sky. No tylko, że to niebo nie jest clear. Tam chyba idzie drugi huragan Katrina. Ej, o co chodzi? Ktoś wlazł na dach i leje mi wodę po szybie. Patrzcie jak pięknie. To jest właśnie plus. W sumie jeden chyba z największych plusów podróżowania koleją, że można naprawdę zobaczyć niesamowite rzeczy wręcz. Tutaj mamy nawet motyw walki dobra ze złem. Tym razem chyba Armagedonu nie będzie. Oho. Nie sugerujcie się cerkwią. To nie Moskwa, to ino Sosnowiec. Dzikie puszcze. Leśne ostępy, które oddzielają Śląsk od dzikiego, czerwonego zagłębia. Coś jak las teutoburski. O, to już widać. To już jest cywilizacja zachodu. To już są my doma. Kaj wejrzy z familoki i hołdy somejno.